kaitseväe uue toidupaki maitsmistest maastikul. Ja proovime ära, kuidas maitseb Eesti uus kuivtoidupakk. Need on need eilised. See eilne teema. Sama lõunasöögi. Ja kateloko... Tule see heli nii putsi see on. Kas minu heli on, nagu minu mikker on sama sitane kui tema oma või? Igaks juhus ka priimus, kus siis piirutuse ja tikkudega. Tänaseks lõunasöögi pearoaks on siis pasta ja veiseliha tomatikastmes. Selle instruktsioonid on see, et asetage kott kuuma kuni keevasse vette ja kuumutage umbes 8 minutit. Ja toodet võib süüa nii kuumalt kui ka külmalt. Proovin ära, milline ta külmalt maitseb. Tõenselt kuumalt... Vana aja katelok. Välja nägemine... Kui te ajateenistusse lähete, siis ostke endale see kuradi uus, see kuradi kaasipõletina. Koos selle kuradi kaasi sellega. Kui teil on võimalik, võtke see kohe kaasa. On päris... See ei maksa väga palju. See kuradi priimus ja kaasipõleti. See on mingi paargend... Noh, ma ei tea. Ma arvan, et mingi korraliku mingi komplekti sa saad alla soti kätte. Ta ei ole võibolla mingisugune kõige, mingil, ma ei tea, uhkem või kõige ägedama mingisuguse kuradi värvi või ma ei tea, mis iganes versioon on ju. Aga ta on tuhandeid kordi parem kui see sitane katelok. See katelok on kõige õudsam asi üldse. Sellega toidu tegemine on ääretu piin. Ja pärast koristamine selle laga, et sinna ei tekiks mingi sit sisse, et sa järgmine kord saaksid kiirelt jälle seda võtta ja see on ääretult ebameeldiv. See kuradi piirituse nuss, et sa mingi paned seda piiritust põlema, siis see piirituse juin lekib, on ju, siis türa pärast ta ei põle puhtaks või kuivaks sul, siis sellega on nii palju probleeme, et see on jama. Kõige lihtsam, minge ostke endale mingi odav, mingisugune X kaasipõleti ja priimus ja nautige. See näeb väga punane välja, tõenäoliselt selle tomati kastme pärast. Samas on katelokiga hea lõkkes vett keeta. Sul on õigus nuga, sellega on hea lõkkes vett keeta, aga ma ei kujuta ette, mis üksuses sa pead olema, kui sul lubatakse teha lõket ajateenistuses. Et kui sa tahad sõja ajal mingit kaug tult saada, siis tehke muidugi lõket ja nautige selle katelokiga, aga noh, olge mausad, sa ei tee mitte kunagi lõket. Võibolla kuskil, ma ei tea, võibolla kuskil üksuses tehakse, ma võin enda puhul öelda, et terve ajateenistuse väitel me ei tee mitte kordagi lõket. Mitte korda ka, meil ei lubatud teha. Keelatud oli lõkked, igasugused valged lampid, LED lampid, ainult punane tuli ja ka see oli siis, kui lubati. Nii et oli olukordi, kus sa panid telki püsti niimoodi, et sa isegi näinud, mida sa teed. Ja ka telgid olid meil kõige rohkem telgis, ma sain magata siis, kui me olime Kalevis. Ja Kalevis olid meil pasid ja paside peal olid meil telgid ja siis me saime telgis magada. Ja see oli selles võtmes üks parimaid aegu. Ja esimesed paar ampsu, kus juurest päris maitsev on. See, et siin pakis pole kaasas soola. Aga noh, kõik see ajateenistuse värk, et me võime rääkida, et minu ajal ja sinu ajal, aga eks see kõik on pidevas muutumises ja liikumises. Üks hetk see läheb praegu, nagu ma aru saan, see läheb kõik ainult kergemaks ja kergemaks, aga uskuge mind, mingisugune hetk hakkab toimuma see, kus kõik läheb nagu nii öelda kinnisemaks ja raskemaks tagasi, et kõik elu käib üldiselt spiraali pidi, et need on nagu pidevas muutumises. Nagu. Ega piipart, ega suhkrut. Et on vähemalt selle puhul, ma ei tunne ühestki nendest maitseainetest ka puudust. Selles mõttes, et maitse on täiesti... Bibiga ma ütlen ka, et bibi ma kasutasin suhteliselt vähe. Isegi kui ma käin kaitseliiduga väljas, ma ei kasuta kunagi bibi. Ajateenistuses... Bibiga sai paar korda magatud küll, aga bibiga ma magasin minu meelest paar üksikud korda. Ma mäletan, kui meil olid esimesed metsasõidud.
siis ma kasutasin Bibi sellepärast, et me pidime ta püsti lööma. Aga üldiselt vist oligi äkki ühe korra kasutasime algus, kui me pidime need püsti panema ja siis seal all magama. Mul on erektsiooni häiööd. Ja siis ühe korra ma mäletan, oli talvel mingisugune post või mingit asja me pidime, mitte post, aga mingi luure positsioon. Ja siis seal meil pidi ka olema Bibi ja siis see mõte oli selles, et siis see nagu meie kehasoojust nagu hajutab, et ei oleks mingi ülevalt näha meie mingit kehasoojust või midagi. Ja rohkem ma ei kasutanudki Bibi nagu. Mu kõige eredam mälestus on sellest, kuidas me läksime õhtul magama jaoga. Läksime õhtul magama, me tegime kolmnurk laagrit. Me läksime õhtul magama ja meie pool jagu keegi pannud Bibi üles. Ja me läksime magama ja hommikul ma mäletan, ma ärkasin üles, tõmbasin pea kotist välja ja ma olin lihtsalt läbi märg. Nagu lumi oli kõik igal poolt läbi märk, enamus tuli mul teki kotti veel sisse, ma vaatasin ümber ringi, mõtlesin mida vittu, kõik on valge, paks lumi on maas. Seda ma mäletan nii hästi, see oli, kui ma õigesti mäletan, siis see oli veel seal kuradi keskpolugonil ka. Olemas ja isegi külmalt, ehk siis ilma kuumutamata, maitseb täitsa hästi. Järgmiseks siis võiks proovida ära selle väikse kanakonservi. Väga mugavalt lihtsalt käib lahti. Tõmbad lihtsalt kane ära, nagu joogurtit hakkaks sööma. Ja maitseb nagu keeduvorst. Ja päris okei. Samuti ei tunne puudust ei soolast, ei suhkrust ega ka piprast. Ma eeldan, et see maitseb nagu mingi pasteet või midagi. Jah, tegemist ongi krõbuskiga. Ja sellel peaks olema ka köögiviljad maitse juures. Ja siia ma paneks selle pasteedi peale, nagu ma arvan, et siis on okei. Ja võiks öelda, et see on päris hea asi. See on tõesti hea asi. Huvitav, kas see põleb ka või? See tundub suht kuiv, ma arvan, et see põleb ka. Sellega on norm mingi tult teha sinna sellesse... Kiras soolased, teravid ja küpsised. Sellesse kuradi, mis see on see? Telgis on need, noh, mis need on need ahjud, vaata. Ahjused tult teha, ma arvan, sellega suht hästi. Need on siis selles väikses pakis kaks tükki. On siis sellised pikad. No seda küpsist sa ei põleta, see on liiga tummine. Aga need teised tunduvad küll, et need põlevad, sest need tundusid suht õhuliselt. No on lihtsalt küpsised. Sa vahepeal nagu tunned, et ta on soolane. Vahepeal tunned, et ta on magus. Tegemist on. Ahju ei anta enam telgiga kaasa või? Päris. Järgmise asjana prooviks siis ära energiabatooni, kus on siis küpsised ja kreemid. Räägime söögist, miks sa tahad põlema panna? Ei, kus juures see on jälle true story. See oli nüüd toidupakk enne minu aega, täpselt enne minu aega. Olid veel ühed toidupakid, kus olid ka mingid kuivikud ja need kuivikud, kuna neil ei olnud maitsed, siis nende kuivikutega tehtigi alati tuldahju. Meil need, noh, selles suhtes väidetavalt true story. Et need, kes olid meie nii-öelda ülemad, need ütlesid, et nemad tegid varem sellega, et kas seda enam uutes pakkides ei ole. Siis ma olin mingi, vat, vennad mingi põletavad krõbuskeid lihtsalt. Hea tuudised, maitseb nagu brauni. Jaa, näki leib, jaa, just jah, et sellega väidetavalt tehti, et see oli hästi kuiv nagu. Eks siis šokolaadile, maitseb, täidab päris hästi kustu, kui ma tunnen. Viimane asi, mida me siis proovime, on need snäkisegu ja siit tulevad isegi päris huvitavad asjad välja. See on kahte tüüpi neid snäkke vist. Ühed on sellised kollased tähekesed. Soolane. Põhimõtteliselt küpsis. Ja need on nagu need mingi... maitsega kattega. Need mingi kala, need krõbinad. Veits meenutavad nagu mingisuguseid müsli. Mingit helbe moodi asja, nagu hommikul süüakse. Ja maitsevad põhimõtteliselt samamoodi. Ma leidsin ka ühe oransi sellise ruudukese.
mul esimene kuivtoidupakk oli kaks pakki kiirnudeid, üks konserv seal liha. Türa meil olid ajateenistused, et ka mingid vennad, kes sõid neid sealiha konserve ja mis need iganes olid külmalt. Saad aru, keset talve. Kobrales on viskas 5 euroa. Andrew Teitel on vähk ja ei lasta ravil. MS arvan. On ka, ma arvan, et sa oled sitte praegu. Aga ajateenistus, kui ma mäletan, me olime, oli keset talve, olime seal samas sellel kuradi mingi luure possal, pidime mingi kirjutama mingisugused asju, et mis kellaaeg me mida nägime ja nii edasi. Ja täiesti putsis lihtsalt, mul kõrval mingi vend tõmbas selle sealiha konservi, krõps lahti, lõi lusika sisse ja lihtsalt sõi seda külma konservi. Ja türa sa näed, et seal on see rasvakiht, see paks rasvakiht on peal lihtsalt. Ja türa vend laob sisse endale seda. No türa see oli nii rõve lihtsalt, ma ei suudanud. Ei no tuunikala on norm. Tuunikala ma sõin. Aga no türa seda kuradi, seda, kui sa näed seda paksu valget rasvakihti türa ja vend lihtsalt laob seda sisse endale. Jumal hea, tahad ka vä? Kule ei jäta vahel enne. Ma ei tea, see oli nii rämelist. Ma ei tea, ma ei suutnud. Aga jah, mul oli siuksed vendi, kes panin. Aga ma olin see vend, kes sõi näiteks minu ajal oli Reisfleisch. See konservi Reisfleisch. Mis oli nagu külmus kivi kõvaks ära. Aga ta oli suut huvitav. Kui sa teda külmalt sõid, teda oli suut raske kätte saada. Aga ta oli nagu siuke, ta oli hästi huvitav, sest ta oli nagu krõmps ja seda ma küll võisin süüa külmalt. Aga selle probleem oli see, et kui see tegid ta soojaks, siis see tekisid kõrvetised vähemalt minul. Jah, üsna sarane maitse on neil kõikidel. Ta oli siuke suht huvitav krõmps seal talvel. Portsion number 12, lõuna õhtusöök, maitses väga hästi. Võrreldes vana pakiga, ma isegi ei oska öelda, kindlasti mida ma võiks passe tekstu. Aga okei, okay, nüüd ma tean, et teidil on vähk, ma ei tea, no ma eeldan, et kui see on mingi reaalne teema, siis mingi, ma ei kujutagi ette, kui see on reaalne teema, siis ma arvan, et ikkagi mingi riigiasutused määravata kuskile, ma eeldan. Aga no siit jällegi õppetunde, et sa võid top G olla, aga vähk saab su ikka kätte, kui sa türa mingi 24-7 mingit sigarillot paugutad. See, et see põhiroog oli päris hea maitsega ja seda on siin päris palju ka sees. Eks siis pärast pikka päeva saab kõhu kindlasti täis. Ja see oli ka hea, et siit otseselt ei pidanud tegelikult mitte midagi soojendama. Jah, lõuna sa võid teha soojaks, ei pea, võid süüa üks kõik kuidas tahad. Ehk siis see hoiab kokku ka aega kataloogiga mässamisel. Plus on ka kindlasti siis sellel, et ma saan kõik oma ülejäänud asjad või siis ka prügi panna tagasi sinna minigripp kotti. Mitte midagi, ma ei pea kuhugi prohi sahtlisse viskama ega kartma selle pärast, et mõni küpsis kuhugi riiete vahel kotis rendama läheb. Ehk siis hea pakk, mugav, lihtne kasutada ja maitseb ka päris hästi. Pasteet ja kreekerid on reaalne teema. Mulle väga meeldis.